Kontrol, Pak, kontrol, Pak. Nadi sané kabaos laya, li sané kabaos lingga, ak sané kabaos aksara, lingganing aksara. Ampunang ja Ratu Ida Dané titiang. Ida Sang Balaga Sulinggih, yén sing Ida uning ngeliak, kakudiangan margiang wéda, kakudiangan Ida Ngastawan Déwa. Nika dugunan iraga bisa ngeliak. Kéwanten sampun ngeliak. Yén léak punika nika sané kaon. Léak punika lé kabaos lénga, ak dumados aksara. Yén iraga lénga tekén aksara, ngesah lagi tekén aksara, pang ten nyanan bangkén kuluk di jalané kadén naga lolos. Pianak. Agama linggih, sadéréng agama nak nuntun. Kantun agama tiang rong telu punika, nika kabaos Pitara Déwa. Yén sampun iraga kapendak katuntun malinggih raris ring kayang ring rong telu punika, irika ring sanak kemulan nika iraga kabaos Déwa Pitara. Nah, kadi mangkin raris ring sajeroning wénten puniki panyalonarangan dados puniki. Sampun majanten panyalonarangan niki sané kabaos pangrerena. Pangrerenané puniki wantah ilén-ilén, kénten. Nah, ring sajeroning ilén-ilén puniki sampun pastika punika wénten sané kabaos peran-peran masing-masing. Siki wénten dados patih-patihan, patih-patih niki boya patih. Wénten prabu-prabuan punika wénten nika prabu boya prabu, prabu-prabu, peran masing-masing puniki. Nah, silih sinunggil raris wénten berperan diperankan puniki, wénten sané kabaos watang-watangan niki. Boya watangan puniki. Nah, napi sané sampun mawinan punika titiang nglungsur ring Jan Banggul Dumi puniki, ring pamekas niki ring Pura Sada, taler ring panglingsir sami puniki. Napi mawinan titiang nénten ngaturang punika ngamargiang étéh-étéh pabesihan kadi sané ngamargiang sampun langkung. Duaning wénten punika monggo ring lontar taru pramana punika. Mangda mabinan punika, iraga puniki nyanggra puja walin Ida Batara, niki iraga madéwa yadnya. Sampun majanten rikalane madéwa yadnya iraga puniki, napi sane patut aturan? Sane patut aturan rabi kula ring Ida Sang Hyang Parama Kawi ring Ida Batara wantah kukusne ngarum. Napi punika kukusne ngarum? Asep menyan maja gau punika. Nika madéwa yadnya. Nah, raris wénten wicarane panganggep ilen-ilen puniki calonarang, raris niki nak ilen-ilen puniki. Wénten watang-watangan kadi mangkin puniki, kéwanten titiang korék-korék titiang ring sastra ring lontar puniki, banten-banten ten wénten. Duaning ring sajeroning raga nyanggra umat Hindu pamekas raga niki ring Bali. Wénten punika sané kabaos kekeran punika. Napi sané kabaos kekeran? Napi makna kekeran punika? Kekeran punika gumanti wantah sengker punika. Napi né sengker rikalaning iraga nyanggra yadnya, rikalaning iraga mayadnya? Wantah sané sengker yadnya duéné, yadnya napi punika? Wantah déwa yadnya kalawan pitera yadnya. Nah, yén mangkin raris wénten titiang ngamargiang watang-watangan kadi puniki, yang menguung raris titiang ngamargiang étéh-étéh pabesihan dong jan campuh yadnya lu. Pitera yadnya kalawan yang déwa yadnya campuh puniki, aor ikang Batara, mur ikang Batara, jujur ikang Sudalaya, agawé sapsap marananing sakluwirin weledik dharma. Nah, duaning kadi sapunika, ngiring sareng sami nunas ica ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Malarapan antuk napi? Malarapan antuk yadnya. Agung alit ikang yadnya ya dika, agung alit ikang upakara ya dika yadnya juga kinaranya. Apin raga cenik, apin raga gedé mayadnya, nak masih nika yadnya raga. Kéwanten dasarin ban pasaja, dasarin ban ikhlas kéné. Duaning dasar raga mayadnya punika wantah upakara. Upakara punika wantah banten. Banten punika wantah pralinggan Ida Sang Hyang Catur Weda. Ida Sang Hyang Catur Weda wantah Ida Sang Hyang Jagat Antar. Ida Sang Hyang Jagat Antar wantah Ida Sang Hyang Siwa. Yén ilang bebantenan, ilang Ida Sang Hyang Catur Weda. Yén ilang Ida Sang Hyang Catur Weda, ilang Ida Sang Hyang Jagat Antar. Yén ilang Ida Sang Hyang Jagat Antar, ilang Ida Sang Hyang Siwa. Yén ilang Ida Sang Hyang Siwa, pralaya ikang rajak lantur bumi kéné. Nah, duaning kadi punika ngiring sareng sami ngrastiti widi, ngrastiti bakti, malarapan antuk napi, setiti bakti raga ngiring Ida Sesuunan ring Ida Batara. Kéwanten ten dados ring Ida Sang Hyang Widi manten, ten wénten ten dados ring Ida Batara manten. Sampunang lali ring Déwa Betara, ring Betara Déwa. Apan manusa wenang bakti ring Widi, bakti ring Déwa, tan malu pén pitra puja ring Déwa. Nah, duaning kadi punika ngiring sareng sami Ratu. Ida dané sareng sami tunas titiang ngiring sareng sami ngrastiti bakti. Uwusang iraga maparama pakardi sané tan becik. Iri ring timpal, dengki ring pisaga, ngomongang timpal kangin pekéné, ngomongang timpal kauh pekéné. Apan nak iraga ring jeroning urip, nak tan lepas aring napi sané kabaos arwa bhinéda. Iraga dini ngelah pebeneh, mungkin dini iraga ngelah pelih. Dini iraga ngelah pelih, dini iraga ngelah beneh. Senu basang niki sané kantun ngarsang sané kabaos sedek lan wareg, punika tan lepas aring arwa bhinéda. Kéwanten yén dados ngiring becik kardi, uwusang mapakardi sané tan manut ring tata titinan agama, ring tata titinan sastra. Banget puniki pinunas titiang. Uwusang ngardi sané tan becik, nah kéwanten yén jeg mamuut iratu ida dané pamekas iriki ring jagat Sengguan Kangin, Sengguan Kawan, Sampiang, Pas Dalem, Banjar Sangging, sareng sami sajebag jagat Gianyar. Yén kantun ratu ida dané lakar ngamargiang sané kabaos nénten becik ngawé ala ring jagaté. Neketah kabaos kadi mangkin puniki ngamargiang sané kabaos kapangiwan. Mumpung niki Ngurah Mangkudalang puniki mangkin prasida masadu ajeng punika ring ida dané sareng sami ngiring san cecok. Uwusang iraga mapakardi, iri hati ring timpal, duleg ring timpal, yén jati-jati ratu ida dané mapakayun malajah, sekenang malajah. Yén kal malajah pangiwan, sekenang malajah pangiwan. Yén kal malajah usada, sekenang malajah usada. Duaning nak makakalih puniki darma. Yén iraga lakar malajah ka pangiwan, sekenang mapinunas tabé pakulun ring Ida Sang Hyang Mercikuna. Ditu raga malajah, pangléakan seken mapinunas kéwala dasar ban nyastra, da ban mameli, da ban keturunan. Yén iraga malajah ka pangiwan, malajah pangléakan ban mastra puniki, pastika metu sané kabaos darma punika metu. Napi punika darmané pangiwan? Wantah punika sané kabaos darma weci. Mrasidang Ratu rikalané ngamargiang pangiwan, nesti jelas terang jana wegit punika. Pungilan dados siki punika dados sampun kadarman. Sané kabaos darma weci. Nak makasami karding Widi, karding Widi, tapi pakulun Ida Sang Hyang Mercu Kuda. Ring sekalané ring Ida Bhagawan Kasyapa Ida nunas. Yén ka melajah usada, sekarang melajah usada. Demen memeli, demen menempel. Sastrané anggon sesuluh. Wénten sesengga anak lingsir maosang, yén dot pang tawang goba pocok lebih bagus, makané jebak anggon sesuluh. Kecuali yén pang nawang, tata titinan agama, tata titinan sekalané ngamargiang dresta adat lan awak di jagat mriki. Di sastrané bener ngalih sesuluh, ditu pastika lakar tawang, ngecén beneh, ngecén pedih. Sekarang raga melajah, demen memeli. Yén ban memeli, pamelian ban memeli, mangkin niki Ngurah Mangku Dalang sampun siaga daging nyanggra. Bén pidan dados. Léak sajebag Sanguan Kangin, Sanguan Kawan, sampéan ban samian sajebag Gianyar. Ngurah Mangku Dalang sami rana puniki sampun siaga jaga nyanggra. Ampun napi karirian Ratu Ida Dané né. Kéwanten pinunas titiang sané ngamargiang aji ogég anesti kaneluh andalang jana punika. Sané ngamargiang aji wegig ngiring sareng-sareng mlajah sareng titiang. Kéwanten yén kantun léak pamulopokan puniki wénten ring Sanguan Kangin puniki. Ngiring bén pidan dados sakantun Ngurah Mangku Dalang sami rana urip misadia jagi nyanggra. Kéwanten ngadi olas nunas ica titiang. Yén sadéréng tingkat Ratuné sia dumun ngadi olas sampun mapah tiang memental Ratu Ida Dané. Jamin titiang mulia. Dados coba malih pidan dados. Kéwanten ngamargiang sané kabaos tan becik. Yén kal ngamargiang sané becik, ngiring sareng-sareng punika. Niki marupa watang-watangan puniki. Yén jakti Ratu Ida Dané mangkin jakti ngendih kaliran Ratu Ida Dané sareng sami. Yén mrasidang Ratu mangkin mangda prasida dados watangan puniki. Niki watang-watangan titiang niki kan urip. Yén mrasidang Ratu Ida Dané jakti-jakti dados watangan, ampun ya mangkin bénjang malih yén ten puniki mrasidang ten urip puniki titiang maguru ring Ratu Ida Dané. Jak bakti sumbah titiang bakti Ida Dané mriki. Kéwanten yén nu sekadar memuji kangin kauh gelar gelut di margané di rurungné sing mabukti jak tengil raga to paling luung. Nah, sedamana punika mangkin dados titiang boya néwék puniki. Titiang kasarengin punika siki puniki Ratu Dwaji titiang saking Yayasan Kama Sutra, beliaunya Déwa Aji Palguna, mangda ten pedas tan dumun, weruh ring aran tan weruh ring rupa. Niki beliaunya puniki. Nah, yén puniki wayah nggih titiang puniki. Jak sampun nggih, sampun nggih. Malih kalih rahina, bén puan, bén telun, bén pidan, sakantun dané kantun nyeneng. Puniki pensiunan polisi niki, prakantiné Aji Ngurah Mawah puniki. Jak malih pidan dados. Niki sampun Ida sané mapesengan Déwa Agung Aji Palguna. Saking Yayasan Kama Sutra, beliaunya puniki. Nah, dua titiang raris puniki, niki gemuk gedé sajan niki. Niki jak minta-minta kéweh mapak Ratu Ida Dané. Ya, niki kapapak kerja kalas, tulang saling Ratu Ida Dané. Niki beliaunya mapesengan Jero Mangku Suci. Jero Mangku Suci punika saking Yayasan Dharma Santi Wisesa, punika saking jagat Singapadu Negari. Beliau sané sané nyungsung sesuunan palawatan Ida Dané Bekulun ring mrika ring Pura Kahyangan Peed. Beliaunya yang nyungsung puniki. Sané mangkin napak pertiwi, titiang boya ngawi-ngawi puniki, niki napak punapi kawéntenané, kajantenané kadi asapunika. Durus, ring ragané durus, malih pidan taler pateh kadi titiang. Boya titiang mamesan, titiang nak nakén pasaja puniki. Titiang Aji Ngurah Mangku Dalang, titiang wawanin malih, Aji Ngurah Mangku Dalang. Yén Ratu Ida Dané polih sané ngamargiang pangiwan, sané ngamargiang pangliakan. Polih tumbal jajaran wah besik menék pangliakan Ratu. Yén polih tapakan balian malih tiga menék Ratu. Pangliakan Ratu besekan mriki. Yén polih punika mancu mangku manca puniki. Menék malih lima puniki. Yén polih mangku kahyangan tri, kahyangan désa pusat Balé Agung. Dalem pun namanya malih pun dalem. Bin pitu menék kan Ratu. Nah, mangkin yén polih dang numbalin titiang Ngurah Mangku Dalang, Aji Ngurah Mangku Dalang samirana, bin sia menék pangliakan Ratu, jeg seken Ratu nyidang dadi sapian mas puniki. Kala ten cukup Ratu kala puniki kén titiang. Yén mara batas dadi sapian mas, Ratu déréng wénten napiné ring titiang puniki. Seken raga mlajah liak, seken raga mlajah pangiwan. Titiang nak uning liak, dak dia pireng puniki, Ngurah Mangku bisa ngeliak, ini bisa ngeliak tuh, bangsa makejang bakat tutup. Yén sujatiné nak makasami dadané uning ngeliak. Duaning urip iraga ring jagat niki nak madasar ban liak. Napi sané kabaos liak? Li sané kabaos lingga, ak sané kabaos aksara, lingganing aksara. Ampunang ja Ratu Ida Dané titiang. Ida Sang Maraga Sulinggih, yén sing Ida uning ngeliak, kakudiangan margiang wéda, kakudiangan Ida Ngastawan Déwa. Nika gunan iraga bisa ngeliak. Kéwanten sampun ngeliak. Yén liak punika nika sané kaon. Liak punika lé kabaos léna, ak dumados aksara. Yén iraga léna tekén aksara, ngesap lagi tekén aksara, pang ten nyanan bangkén kuluk di jalané kadén naga lolos. Pianak ngeling jumah, cucu ngeling jumah kadén timbul guling mereka. Pang jati-jati iraga melajah ngeliak madasar bhatra. Irika metu sané kabaos Darma Wiji, uning raga milah-milah. Ampunang dados ngeliak iraga doang. Ngiring raos ngeliak sané ririh. Yén iraga melajah ngeliak doang niki kan cuman di otak manten niki, otak kan sampun dicuci pun di otak. Kéwanten yén dados liak, ririh, rauh pati pun Ida Dané nyidang ngeliak punika. Duaning sangkaning ati meku metu sané madan wiwéka, saking wiwéka nyidang iraga milah-milah. Né cén patut beneh, né cén pelih, cén patut liakin, né cén sing patut liakin. Titiang buka kartu ring Ida Dané. Né cén patut liakin niki atur niki. Né cén patut lan ayan hana wong aturu salamasa, atangi rikalana suud hanang dija, iya wenang tinadah dening watek budak kala cakrawala. Patut dadot. Iya nana wong rare nangis rikalana wongin tinakutin yayang ibuna teu patut liakan dan dados punika. Kéwanten ané ten dados punika liakan wantah manusa sakti, apan manusa sakti punika sané kabaos manusa sujati, apan manusa sujati punika wenang aroh kalawaning buta, buta wenang aroh kalawaning kala, kala wenang kalawaning déwa, apan déwa iya, buta iya, manusa iya, kala iya, kénten. Nggih, Kang Hyang, ledangang kadi asapunika titiang matur, ngiring becik karti, Kedék pakenyu, sagalak, sagilik, salunglung, sabayangan raga, mangda prasida iraga napi sané kabaos rena rikalaning pamargi. Inggih, dadangan kadi punika titiang matur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Bi, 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 bi. Lebih keras semua. Hah? Lebih keras semua. Eh, ke dini kan. Hah? Tinggal semua langsung. Hah? Lewat ya? Udah, udah. Nggih, ngiring. Mangkin, irika dan sentralnya mangkin, cendrongnya mangkin. Irika mangkin sandra dan sentral dan pemuda, wénten di kamar saling-saling, mangda alon-alon. Apa? Nggih, nggih, nggih. Nah, nah, tidur, nah, tidur. Jalan, jalan. Motor, Pak, motor, Pak. Ini ngalih. Ngalih, Mas. Ah, nak mau balik, mau ayo balik. dini ngantiang nah. Milu deh. Bang aja lah. Bang. Bawa lighting juga. Bawa lighting percuma juga. Gelap tadi, ini apa? Tadi aja udah angin kauh tuh, waktu mati tuh, aduh.